E mamma non c'è stanno con me mai E papà come sa non mi vanno a trovare io sto male Se io stai c'è già sbagliato ma che potrei fare Se io potessi tornare io non sbagliasse più Sono venuto soli perché d'aggi vanno la frase mia E tu sai che mamma non posso buttare su dolore Cando? Oh a canto dove si investe in me? Oh io non mi vienes in cesso Forza un bar Oh ora si chiede in me?